Dzień dobry, chciałabym wynająć mieszkanie. Czy oferta jest aktualna? Hola, buenos días. Aktualne, sí. Doskonale. Przeprowadzam się z rodziną i chciałabym wynająć mieszkanie na cały rok. Na rok? O, no, lo siento. Solo 10 miesięcy, od września do czerwca. Jak to? Dlaczego? Porque mamy vacaciones i turyści. Latem wynajmujemy na krótko, za to dużo drożej. Hiszpańscy wynajmujący chcą wynajmować mieszkanie na 10 miesięcy zamiast na cały rok, żeby w lato zarobić więcej na turystach. Aktualnie sytuacja się trochę zmienia, ale Hiszpanie wciąż potrafią znaleźć jakieś obejścia. Więcej o wynajmie mieszkania w Hiszpanii przeczytacie na moim blogu, link w opisie i w moim bio na profilu.